Má taka vídeo? Góðan dag. Komið inn og loka hennar stóra hurðinni? Nei. Nei. Plast yfir. Þið eruð að ná í Lúnu og Rómu. Þið eruð að byggja hér í kjöldu við komum hérna. Ég svo spennt. Ég veit að segja hallo til því sem hófti er. Ég sett að við erum að fá tax report. Þið erum við nýtt að byrja tax count. How do you feel? Super! Leggið þetta? Já. Til chai. Ég vil chai af the beginning. First. Yeah.
I got it's in the car. How old are you, Tarun? 11. 11? You're in the school now? Yes. Or summer holiday? Stundum, þegar það ekki hundar en það eitthvað að gera. Það ég inni að horfa að jafna mín eða eitthvað. Já, einmitt. Hvað fyrir skóla? Ég ekki neitt. Hvað fyrir skóla? Flóaskóla. Er það svona sveitjarskóli? Já, hann hann rétt hjá Sandhúsi í Flóaþingi. Yeah, that's one of her favorite. And now, yes. Okay. Við því svona síðum. Og Luna var alltaf til í að leika. Já. Það var ekkert sem að ekki sem að stoppaði hann að gera eitthvað með mér. Bara. I said, as Kevin, Luna was always up to play. And yes. She said, yeah, yes, she always wanted to do everything. Yeah, that's why she has to be the last one with Lara. I'm special. Lara will tell her to stop. Yes, exactly. She needs correction. And she's going to give it. Ooh. Is that? Yeah. Það eru geggja flottar. Smá kalt hérna. Luna. Halló. Og það er bara fylitt mjúku feldurinn. Það er bara búin að fara í bað. Það er Róma, manstu þetta mér. Þetta Jan, Roma, Luna. Ekki fyrir. Luna. Langar því KFC eða ís? Nei. Is there a dog, you know, fence in Selfoss so we can buy the KFC, but just... What are you eating, Marta? Hvað er að borða? Mósli... Lara, hvernig líst þér á þetta? We just gave them all dinner in the laundry. Okay. And we just had a walk. And there are a lot of leftovers up here. Yes, we are going to the... Maestro. Yes. And when did you start to build it? After the last walk, like 2 hours ago. Hello. How to build your fence? Part one. Mm-hmm. Marta, do you have any tips for building a fence? Wear gloves. Wear gloves.
So this is 120 centimeters of fence. Oh, it's sticky. That's 120, right? Yeah. Yes, we will be the best neighbors in this neighborhood. Okay, það komin hundagirðing. Wow, hvað þetta næst, það geta hatt opið. J'arrive à la chambre du coach. Je crois que je suis arrivé en deuxième ou troisième. On était alignés. On explique à chacun pourquoi la tête d'Ali te dire toi c'est normal, sans explication. Et si mentalement t'es faible, peut-être que c'est une carrière qui est morte. À Clairefontaine, on a une table de ping-pong, donc on était en train de jouer, et puis en face, donc il y a des escaliers, et puis là, je vois Nico descend avec ses bagages. Et lui, super relâché, tranquille, il me dit oh, c'est pas grave, comme ça j'aurai le temps d'aller passer mon permis de conduire. Et là, dans ma tête, je me dis le mec, il est fou.